Lo tangte lake ilitum methang si chokche, neli pudai bang. Lasi methang Karbi akhei atum non tame hekdamlo tangte langdamlo pulote riu nangnak sitame ke non tame labangso mathadam pamelo pulo tangte lupik lang itum. Bang akaprek kaprek alongri along pi pusi pini arni chingthur ra. Halaso along nelitum thekdam longlo, ningkan ingkoi soselo neli outside kedo. Lapusi ladak mathadam pame thapi apotsi akaprek alongri along lapu-an chingthur le, ilitum Karbi Anglong arlo la-an a-place kethe, la-an alongle kethe lang, pi athesi ilitum pini arni along kaprek alongri along chongdam dam pen pran charmudam nanglo. Lasi nelitum ke, neli pune abangke political wing angle pen kevang kali. Setame dak nangkethekdun long abangke lalo. Ilitum ladak kachongdat atu telo athai ke ilitum. Industrial ke kenangsot ilitum, industrial alongsi vang abang te dak ilitum kachongdat na varsai longpo. Rong a-development vangpo ladak. Seta pini arni pi pusi ajahak atum, political atum dak chekam khir lo. Lapen ajok lahei a-development abang ako pachirui thulang. Lasi ilitum kiluma kere ma ladak le mathadam ta akaprek alongri along la-an kachingthur le ilitum non ningkan thomkep dikep soselo ilitum district along tang. Ta pi apotsi pini ilitum along lason akesung vang nangkok lo. Lason akesung pi apotsi itum along nanglerok. Mathadam meme kali Karbi Anglong arat atum setame labangke akenangsot lo ilitum. Laso abangke neli pune abangke itum kiluma kere ma ladak chemathadam sinang. Lasi ilitum ladak kachongdat atu telo athai jongsi dolo, ba ilitum ladak sorsing jongsi dolo pulote itum hong chongdat nangkok. Hadak thidam nangkok po, nangli hem, nangli hem asangho, nangli hem, nangli pai, ba nangli po, ba nangli hem, nangli chor. Nangliphan ko-an lone nangliphan achinghon setame nangli piso nangso chi-o tekang bup si nangli bahara chongdat dam nangji. Hadak nelitum kadokave setame chichinilo, hong kedo atum saidelo. Hadak tin ta monit kejoi keman medetji ke lahenlo je ilitum factory industrial company nangkok. Ilitum Karbi Anglong alongri ta. Ilitum langdamnon, ilitum alongri jongsi lahai company, factories, industry atum dolo pulo tangte, ilitum ladak amonit, ilitum Karbi Anglong amonit si ariso ejang si ladak chongdat dun longpo, chotolo dun longpo. For example, pi pusi South Indian monit atum dam arelo. Number one, India angkang along ke industrial company kethe ke-ongnei ke lake Karnataka hen. Si main ke ilitum Karbi ariso ejang mate kaprek akhei atum setame Bangalore si topak security pen tanglo, kaprek kaprek akam company lang hedi. Si hala Kerala, Tamil Nadu, halahai along kaprek Hyderabad hala abangke asap sap akekom do. Number one Bangalore ke. Ta neli kedodam abangke neli ke Kerala si do, neli gari company, Toyota company along si neli dak chongdat dun he. Lasi laso pen vanglo, non neli kepudamji abangke ilitum alongri along setame council pen nangkabor-i pen mate ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ilitum a-CM Doctor Himanta Biswa Sarma alanglitum nelitum angtan kedo atum aphan, Karbi ariso ejang angtan kedo atum aphan nangchelang ponra, nangchelang aphan bor-itha. Nelitum akenangsot abangke isi industrial thetan factory ajat project pusitame ilitum methang Karbi ariso ladak chongdat chotulu dunsi ilitum rengsi family maintenance longpo. Laso family burden abang ilitum chepajok longpo. Lasi hala kedo kesung alam abangke neli mo pen ita thanlo, neli ta support thanlo, lasi la-an abang neli pale damdetlo, lasi neli hen. Akehai nangli lam kaningje jumesen apotsi neli nangchorolo. Jasemet nangli kaningje dam ili Karbi arat atum ha adet kaprek, country kaprek kachongdat dam nangkok ke Karbi Anglong. Ason ason industry ave, factory ave, pu lahai alam si nangli pajirmi damlo. Laso apotsi chongdat dam nangkoklo, haladak chongdat dam along pen kithi kejang keso ka-un-e keduk kesung un-e atum chetong nang arelo, lata ahoklo. Apotsi ako laso akeduk kesung atum along ta nangli ta ko-an ne kacherapdun. La nangli kacherapdun apot ta neli ning aklong pen ning nangchingduklo. Mesenlo. Langlo. Ili khei an kacherap kachitu ke kenangsot. Sita ko ingdeng isi abang ison alam nangli ningje damthulo. Itum Karbi atum an akilu kamatha dam aklong kali le pu alam. Lahai industry pen ne nangbibedet. Nangkebi pang, nangkebitang apot ta pachirui thu-et pu alam aputhak. Jasemet abangke ahoklo. Industry ajat le nangbi, ajat a-department, lapen lason lason a-factory le nangbi pusitame, ha konane America, Calcutta, Delhi, Bombay, hadak along ke abang bi sita, bangke amethang alam, amethang aki, bang kethek, bang akere. Apotsi bang amethang si chiklem longlong. Sita ilitum Karbi Anglong ke nangli amatha phodunde. Itum Karbi Anglong ke ilam iki ke khei suri ta nangningjedun thek abang ave. Nangbujidun abang ave. Lapen itum alam ke ajor ave. Lalo. Lasi lahai alam aputhak pen langdam sita kachingbar dam do. Lapen chinamlo, akeduk kesung pho nangkoklo, ho kailo chongdat dam amat. Lamdam nang sar alam ke lamda kachikok ra thakthak bang sar palamthe alam. Mahatma Gandhi pulo, pirthe ke emhang athe kedim henlo kemenei. Puson dak thaksi, dak itum Karbi arat ke Karbi Anglong henlo kemenei. La-an alongle kethe lang, lahai industry pen nangbite pu alam nangli kejongdam hedi. Lasi an alongle kethe ke tangte ente ilitum choklem nangpo. Ilitum methang si cheklem nangpo laso alongle ke. Bang aphan le kepi nangji kali, bang aphan le pi pulo tangte lake longle pen kelar asakuri, longle pen kelar avoreng avarsai. Lake ketia ta melo pu neli kroi ingtungte lapen kroi un-e sar. Lasi nelitum, ilitum Karbi arat atum, imethang ilongle iphelang, imethang le tiki ke te bang tong patiki poma. Imethang le dak chidode te bang tong kapado poma. Kachingthur puke neli pudamji abang ke arlu krakra kathe kechelong dak. Labangso alam aputhak along ta chingbar damlo. Lapen aparta ake-ong kiri hedi. Ake-ong kiri. Lahelo, neli ta kechokche ke. Non laso dak ningkan kethom neke BJP asorkar aphan ta isi choro nangji. Kopilo kechoro nangji, ipok ma ipok aphan ke sang adon mekar aphan ta chiklo jon vang along. Chiklo jon amonit, kopilo inut, sang linkep nangji pute linpho ke bang epidunlo. Lahai avarsai, kelong ahutsi itum anglong angnam ajo, habit haram ajo, tukong ingnam ajo, ilitum paru pen, ilitum kopilo e nangji sonse nangji ke kenangsotlo, itum cho-e-e chesonse se kejoi chongdat damlo kemarlo kelongpo longle. Karbi Anglong ke itum ke jale e tame. Jale tiki tame. La-an akimi adim anta ilitum chido thekthe pute komatlo kejoklu ke ante. Lake lo ke la kechongdat dam ke hadak chongdat longverji ma chongdat longverve. Itum katiki kanghoi ke sakuri an sose contract an sose. Emethang chotiki non, choinghoi non. Inut amonit jongsi kove rong 200 bak dokok pute kerenglo. Theso ta itum lo na dor kedo. Theso si rong 200 bak dokok de kerenglo. Ake kom na alamlo. Robor rong 200 bak do te la ta kerenglo. Chek. Chom 200 bak dokok de kerenglo bo. Lang ke e-unji bo ilitum. Sakuri an sose la-an le klem anta. La keklem klepo lo. Kaselet abang nangpacho longle nangpo ke tangte. Kaselet le abang pado le thot nang. Alam dokok bo tangte. Lasi jasemet ke ilitum Karbi arat kaselet ta do. Lapen rupha endun bang apun kejang pun de dukdun. Neha, kopilo, dirhi je kam chongdat. Ha Chennai si kam chongdat, Kerala along hini kedo. Lale lam kethe kali. Pusi neli kamatha. Lam pudamdelo karju thek abang peme nang. Pusi neli labangso alamthe en pensi neli lamthe ington ikoklo. Kadokave kelang rat atum aphan tame kardom chipilo, kardom. Dei ho.